somdana mairem, somdana tarabuja, cheiraoba, konbagi cheiraoba do, adudi loina nangani chaba, tarabuja ju chaurani dukandadi, mairem ju yarani, mairem chaningba, tarabuja chaningba, loina lakpa yarani, saugri ju leire, saugri, sina gajar, fadigom, beetroot, sina palangsa. Fajare hai, kyam pale yung jise, si karin haramo, daga pal yaure, sara mayen gumun ko yam chau budaban, sini hidak ne ko hadi, direct hidak kapsan bujine ko chaba thok buda ju kara soi dana dana, simong happy je, basi mahi je da tin ja pairaga kono to ko ne ba. Ayam kumstana dikandre, mayen thadana pale, paido mari ramangan. Cheiraoba mathangi goura cheiraoba di nangan goura na hamar maitai na amra gyan batadre to fajaba yaure hayang si palo matungda sigi sambok khoibda changba thabda changba chargi maman adu pulap ai hairakke aduga tongbana kyam tongi somna kan kire khara wale urum marum moibai saina marakta changins sibi matang kuting yu pa ne thumbnail loina bu rege sina famale me ke wari mo sana sin sibi fajaba yaure mairem ngata ure se atopa mu leke fajaba pal me to somna kandana tarabuja sigi paidom ani mamang thang bajiga som sina thabi pan pore